Job, Mes me an áhil timp óráin eile. Le the hell? Gaeilge, what is the cínta cailte gáil a chorbe? Éabha? Mark? Now, fan no méid a dúirt mé leis, ní ibhreacha iad. Is clientele atá ann, agus tá muid mé chur seirbhís ar fáil dómh, agus má thugann siad airgid dúin. De chóir dún lucha go airgid a chur ar fáil dómh. Is cedúirte? Ní customéirí iad. Is séránaí atá ann le dúlga sí. Well, sin dearc difriúil dói. Is bríd eile ar fád í na dtína cánacha seo. Ach, cheama? Gur bin mó jobsa. Ní eice mé héin mar rinach ar chuige cíntach. Is dócha gur ba. Ceirt tú tain? Yeah. Is brála my job. Banal trog is fearr cánach. Déadach sé ebrú. Well, seo me se. Gur míle maith, Mark. Tá fáilte rud. Bhí sé go handeas búla le Éabha. Agus lete. Beidir go bhéiteach muid é dhéanamh arís? Yeah. Brála ma. Íomhá mar sin. Íomhá. Jesus. Hi. Vet me vaart je nog? Oké. Ben je toe keert? Ó nátá sa hinnéid. Ní cinna éca bhíán. Ní mar agad hefh mícheart leis. Bhí gur casta le duna chéint agus si nach chu sin éca an lein seo. Hey! Coile casú pí an lehanana mála mór. Beidir dúir tuna ámró. Ní méid ná mám. Se leis héins, méon ceap go se go. Brána hinnéid níor tháinig menteach an láirs Páirt. Inis ná uirbe eile, okay? Okay. Siúmar mia. Se. Can't tell me. Tá. Se fáil níos socr cholar imins tú. Tá sé Jack ar chola gan Éabha. Cin áit? Os an na céimhe? OK. Ú a cínta? Cé bé céir de ceapan tú féin? Nach ra bailach ar big a bhéit in scuide leis. Tá job le déanamh amsa agus tá freagracht mór ag baint leis an job sin. Éabha,
Tra? An bhfuil tú cear go leor? Yeah, tá. Tá tú an hiúna nocht, níl sé cosú leat. Oh, cool. Wag tú sin. Go what spramas ar broad. Sgurg me se tosai. Oh, it's Bronner. Connert. No, tá sé cear go leor. Gael mo inis. Híl hagan noch taide gent ach ar rébo. Bairn tú hart chuig parad níos minicí. Fiú má chaile mi in here. Imagine what? Tásúil gom ghuiil ocra sort. Chuid mé na blá nó an cór chlós. Tásúil gom nar bhiste leat. Gramad. Tá mé gan seachtain thu. Okay. Aber heil in the Páirt ran. Bronner bheith má. Tá sí níos meas in dhéanam mar bhí sí riomh. Come on now, Greta. Tá sam go mac tá siúlagaí. Tá si bh ggéir me bhharú. Tá ní Tau. Tú tau. Má bhean. Nis. Moet comfort zacht. Na fág me. Na fág me. Tá má chuint a áilchaid Greta. Sin méid, okay? Chu sé céis fósar tá fósa. Agus a chomnachtain agus a policy eile ráin, áir a bhód, agus neart an smórí eile hart. What a diarrhea ag mawami! Hi. Miss your mommy Danielle. Jacob the Foshisa. Dinne behakab. Antin Mia. Oh, come on. Ah, wait on Danielle. Come let's go. Not lucky, The girls ring at Fancy Castle. Cormac, guys! Chlín mu a bhín fóna ringla má. Éabha fáin. Zimime sí go háin skipi. Ní léon duine eile cían bhfuil. Tá thorcha diflachaí. Páistí. Bhí tá reice medicach. Was Charmín spintachan. Anis tá trí hiúna lepan sa ceann seo. Ach tá 2 beds an chomá.
Agus nóí árasan má a einsa me an sin? Oh, well, Barlin teach le Guardian na líide. Dain na páiste. Ó brúnar ní is an gra páistiad. Well, tá bhirrte mo 40 hanhain, agus nasúla chuile sin. Ítach. Tá seo é an príomh siomra. No, Tom na mise. Tá áite na máta. Bhálam dalháile, má tá sin oké láte. Okay. Bránarm faoin mhail, bhí scúne mór fada an. Tá café díreáil te mark. Ní enan siad. I garta? Tá bránarm. Scumma. Brenna, ní samhain me garháil go dtín pitlan tróna. Cuma leat? Tá tú tau. Is cuma leat. No, tá sé ceart go leor. Níl sé ceart go leor. Tá. Níl! Brenna, má tá gur an scannán sin eáil cifnach nearan tú. Seo sa bheith gúnaigh ar freistal íon orm. OK, gabhmad go dtí an scannán.